Joto no phai kaham, Kubo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Poila wo ang joto no khoma saing ou, taoh wo bo video ri ni hingmo khe abo khe miya wo ni sei, miya wo khe network mai ya khe problem ong ye thanngmo ni baoh wo se miya wo khe rimai ya ong ye thanng ou. Miya 5th April 2026 salthehma wo jora kroi jora kpheh khe ong ye tongmo ni bsing yo pho Bru songkrungma bai Bru somaj ni houhgra rao bai malai yag naima ni kau ti lalai yagpaimo ni wo 21 nong Maharani Jilagang ni independent candidate Adam Rai Reang bung thanng ye malai ha. Aro wo bung Bru bsa ongmo ni deing yo baithangnangmo samung rao no bung tangkhouh yag naima ni haba lanai hing ye sa ye khnari ha. Abo mangthaoh ya, 21 nong Maharani Jilagang ni joto baithang dopha ni hamkrai ni baoh ye samung tang yag naima ni bsaoh yaphaih ye tangnai hing ye bung kau laruh ye bung kau sa ha. Hing khe tini ro chini kau salaimo panda wo phaimai phainai, bishesh kore chini somaj ni odhipoti totha Bru ni kaskau, bung no phai kaham kha kaham khakchangmai ya phai ou. Pasapasi chini ro chung achouhlai ni, bung rao phaimai phai ha. Loge loge khe chini bibhinno para ni brouh nang chuti rao phai ou, mai phai ou, broi so tong ou, juaing pho bo keha khe sini tong ou, bisi brao phai mai ya. Ang pho no brao bsa khichiri pho songlai pai tong ou. Abo mo ye